Khai le guai, nakpi takin a nuamsa ngei, Topa hoih ei, kum simin ni thupite a ban a ban a hong zangtosak Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Kumte i theihsa mah bangin ah, tu-in ah kum bei kuan i manawh mah bangin ah, kum khatin nu ni, nute ni cihte, pate ni cihte, thawhkik hunte, a ban a ban in ah kum hong thak ciangin ah, amah i hun hunin khat khit khat hong tun ciangin ah, sikto ciatciat, zangto ciatciat hang a, tu-in ah kum bei kuan ahihna tawh kizui mah in zong pawlpi in ah hih Sunday School te i nipi ding zong hih zialphrena sungah i koih mah bangin ah Topa in ah hong tonpih ta, hong zangsak ta ahih manin ah tukum sung i ni thupi neih vivete, CA Sunday cihte, WM hun, WM te Sunday cihte ahi zongin ah, Topa in ah ni thupite a ban a ban in ah hong tonpih toto in ah tu-in ah hih kum zong Topa hong hehpihna tawh tukum a dingin ni thupi tampi tak hong zangsakin paisan to ta hang a, hih kum zong mangpha a khak toto ta ding hi hang. Halleluiah. Pasian in ah hong hehpihna tuni-in ah pawlpi sungah zong naupang hizah Topa in hong piak manin ah zong nakpi takin ah Pasian tungah lungdamna ko hang. Tua khit ciangin ah hih banga om mawksak lo a, eite in ah i tate itin deihsakin, ahi hang i itna le i deihsakna zahin zong pattah siam lo i hangin ah Topa in zong i pawlpi sungah siamah hoihte hong pia ahih manin ah zong i siamah teng thum tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hi hang. I vekpi in ah i siamahte tungah i lungdam lahna in khutbetna tawh amaute tungah lungdamna khatvei lakkhawm dih ni el guai. Halleluiah. Nakpi takin ah Siamah Mary ahi zong, Siamah Niangtawi ahi zong, Siamah Sungsung ahi zongin ah amau teng tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. I theihsa mah bangin ah i theih loh kalin amau Sunday School hun a dingin ah a hun uh, innkuan vai, a sang vai uh, vai tampi tak na nei uh a, tuate kawmkal panin ah i tate a ding ci-in ah hun na na khenkhia un ah, study na bawl uh, lai na en uh, thu nungta bangci kalsuanpih leng hoih ding cih thu na na ngenkhawm uh hi-in, a hun a hunin amau teng zong hun na na lakhawm uh. Tua khitteh hun a kituah theih loh hun uh ciangin zong Zoom meeting khawng ngawn na na nei uh maw. Hi-in ah tua banga i siamahte in ah hong na hanciampih man un ah tuni-in ah i tate hih ciangah Pasian min hong phat thei leh Topa kammal hong pulak thei a, a siangtho bel Topa biakinn siangtho panin ah a vanglian pen Topa hong phat theite uh hi. Nakpi takin ah i siamahte tungah lungdam mahmah hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tu tungin ah zong hih hunte amau hun ding ci-in ah i gelsak tak ciangin ah amau zong lungdam takin ah hih hun hong gel uh a, tua sungah amau zong a gen nop uh zong om ding. Hi a, siamahte zong amau a gen nop uh zong om ding a, hong gen uh leh zong zak nop mahmah ding zong thupi ding, naupangte thu zong thupi mahmah ding hi napi-in ah tuni-in ah amau hong gen lo zaw in ah hih hunte hun zang dingin zong hong sap man un ah, hong gen man un ah siamahte tungah zong nakpi-in ah lungdam ing. Tua khitteh hi a, amau i hong bulphuh mah bangin ah Little Life for Jesus ci-in ah hih a thu bulphuh pen Jesu a dinga khuavak naupang note cih tua hong teelkhia un ah zong hong thulu teel mahmah uh zong hoihsa mahmah ing ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite khempeuh pen Jesu a dinga khuavak dinga a tang ding, mite etteh theih dinga i nuntak theih nadingin ah Pasian kammal tungtawnin ah hong teelkhia uh ahih manin ah amaute tungah zong nakpi-in ah lungdam. Tua hi-in ah den a naute in ah Lai Siangtho zong mun guk mun sagih bang hong sim uh mah tawh, tuate hi-in ah tua sungah hih a thu bulphuh nau tawh kizui-in ah hong gensuk, hong gensuk in ah zong kician thei mahmah in ah Lai Siangtho mun guk mun sagih bang hong gen khin ta uh ahih manin ah zong thupi sa ing in. Tua sung panin ah Mate, Lungdamna Mate lian 5 neu 14na le Paikhiatna a lian 2 a neu 9na tua gel tuni-in ah a tuamin ah hong sim lai nuam ing. Mate a lian 5 a neu 14 ah, note pen leitung adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah a om khua kiselcip zo lo hi. Tua khitteh Paikhiatna a lian 2 a neu 9na ah, Faro tanu in ama kiangah, hih naupang la inla, kei ading hong khoisak in, a ci hi. Tua gel hong sim nuam ing inah, tuni inah hih te tungtawn inah tam lo khat tha la khawm le ut hang inah. In tua hi inah, naupangte pen hong khang, hih gam diak bangah naupangte hong tei mahmah, tuate zong hong khang mahmah. A theihna uh zong ei nu hing pa hing i cih sam hang, ei theihna zahval a naupang nonote inah hong thei to uh. Hin tawmkhat bang hopih kha leng hong dawnnate uh thuk thei mahmah maw. Ahi cianga naupangte pen bangzah takinah thupi hiam cihleh, a neu lai hun, hih hun, hih dinmun hun pen nakpi takinah thupi mahmah hi. Thugen siampa khat inah bang na gen hiam cihleh, naupangte i nuntakna pen a neu lai pen bangzah in thupi hiam cihleh, khui sung khatah bangmah a kikhum nai lo, a siang kilkel a a om tua khui khat tawh kibang hi ci ve. Tua pen, tua khui khat sungah la i khum le zong siangtakin kikhum dinga hong gingkhia ding. Thu hoih i khum le zong, thu zong tua bangmah siangtakinah hong lut dinga, tua pen a hoih ahih le zong a hoih banginah hong gingkhia kik ding. A hoih lo i khumkhak le zong a hoih lo mah banginah i hon ciang hong gingkhia kik ding hi cinah, laigelhpa khat inah a na gelh mah banginah tuninah hih naupangnote i hun pen nakpi takinah manpha mahmah ahih maninah, tuninah ei teng khempeuh inah i tate i itna ciang bekah it mahmah i ngei cih ciang bek hi lo inah, eite i om nawn loh cianginah bang mi suak ding cihte enkawmsa inah thu i ngetsak ding, i pattah ding pen thupi ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua banga lungsiangtho taka a nuntak laitak unah Khazih a dinga khuavak tanote hong suah theih nading pen amau bangmah thei nai lo ci dinginah, amau i lungsim sungah bangmah kigelh nai lo maw, amau i khuak sungah bangmah kiguang nai lo a, tua lai munah a sia ahi zong, a pha ahi zonginah a kiguang ding pen, a guang ding pen tuninah ei nu le pate hi hang. A sia i guan le a sia banga at ding hi hang. A pha i guan le a pha banga at ding hi hang. Tua ciah tulaitaka thugingte inah, tulaitaka thugen minthangte inah bang thu gen thei hiam cihleh, tulaitakin na ta adingin na khitui na kaisak le a nung ciangin lungdamna khitui hong kai dinga. Ahi hang tulaitakin na khitui kaisak loin ama ut thu tawh na gamtatsak le hong koltuh ciangin nang khitui luan kipan ding hi teh ci hi. Man mahmah hi. Naupangte a neu lai-in itna tawh Pasian mai-ah thu ngetsakinah, Pasian apinah, khitui napkai inah, Topa kiangah i thumsak hun, i thumsak theih leh, ahih kei leh amau i Sunday school hun cianginah vaidangte nusia inah amau i class sungah man lo pipi mah, ngap lo pipi mah, khat veivei zong na thangah lo hun zong om thei ve. Thangah lo pipi mah na va puak tantan leh na teek kuan cianginah na ta hanginah lungdam ding, kipak ding, lungdamna khitui hong luang ding hi. Ahi zongin tulaitakin nuamsa in innkuanin lem le le, senpi le lunge, kai zo lai le linge i ci-a i taipih suk, i taipih toh khak zenzen leh a hun hong cin ciangin i kumte hong tam dinga, tua hun ciangin ei thu hong kimang nawn lo dinga, a neu lai-a i khitui luangsak lo a, a ut ut a i tatsakna hanginah i teek cianginah eite mah lungkhamin i khitui hong luang kik ding na na hi hi. Tua ahih manin tuninah hong khangto ding tate pen Khazih a dinga khuavak a suah theih nadinginah tuni ei nu le pa tavuan i ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah nuamin nuamsa kei, khat veivei zong nuam hong sa pah lo thei ding hi ei. Ahi hang Pasian kammal sung mah, a siamahte khephung mah, Lai Siangtho a kisim tak ciangin zong sim tam, sim zo lopi hi ta leh zong a hih zawh tantan ngak zaw thamin ah a zawh dong i ngak theih ding pen tua pen nakpi takin ah thupi mahmah ding hi cih tua gen nuam ing. Tua hi in ah tua dingin ah tua Khazih a dinga khuavak a suah theih nadingin ah dena i simkhiat Paikhiatna a lian 2na sungah Faro tanu kiangah, ama kiangah hih naupang la inla kei a ding hong khoisak in maw, a nuai simsuk lai leng na thaman kong pia ding hi. Hih pen koi pana hong pai hiam cih leh Levi mi pasal khat in ama mi Levi mite khat mah hong tenpih a, tua Levi mite hong ten takteh tua a zi in gai-in tapa hong nei a, a min pen Samuel lo, Moses kici-in ah kiphuak hi. Mosi kiphuak a, tua Mosi hong khan, hong pian lian tak ciangin ah a gam sungah hih Egypt gam sungah ta pasal limlim pen nau a suah phet tak ciangin ah kumpi in ah nasemte kiangah, nau suaksakte kiangah, nau na suahsak uh ciang, gam sunga om nau suaksakte kiangah nau na suahsak uh ciang ci-in ah thukhun khat pia a, tua in ah pasal hong suah limlim leh that ding, numei ahi limlim leh khawi ding, nungtasak ding cih pen kumpipa thukhun hi. Tua bangin thukhun sungin hih Mosi pen hong piangkhia ahih manin ah a nu in theihsa mah bangin ah etcim loin bang hun ciang kumpi thuneihna in hih ka tapa neihsun pen hong huam kha diam ci-in ah enin selsuk selto hi. I theihsa mah bangin ah kha 3 sung bang ama sung pan piang ta hi napi in ah sel, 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 sel in a tawpna teh a koih nading dang om nawn lo ahih manin ah a Lai Siangtho i sim tek hi ven. Pumpeng gua kiphan lawh khat hong phankhia in ah tua lawh pen tui tungah a lam thei dingin ah buan le kultal zutin tua sungah Mosi pen sial hi ci hi. Mosi pen sial in ah Nile gun gei a kici gunpi gei luipi gei khatah phaikungte lakah tua a pumpeng lawh bawl ahi kultal le buan tawh a zuk tua sungah Mosi pen guangin sialin kuama muh loh ding a nuntakna a suahtak theih nadingin ah Nile gun gei-ah phaikungte lakah va sial hi ci, va sel hi ci. Tua banga a sel takteh a lunghimawh luai cianga hih nau pen kha 3 bang bek pha in ah phaikung laka kisel cih pen na ngaihsun leu cin nupite in ah i sung pana a piang ta khat pen maw kha 3 a phak laitakin phaikung lakah lawh khat tawh sial in ah na sel ngam ding uh hiam? A nawi hong mat le zeda nawi hong duh hi ven maw, naupangte i theihsa hi ve. A tawng kawt ding nuam hong sa lo ding. Aman bangmah nop le nop loh thong thei lo in ah hehpihhuai takin ah kizia in kitom cih ciang le kap cih ciang bek hi ama sep theih pen. Ahi hang a nu in ah mun gamla khat panin ah hih ka tapa pen bangci piang ding hiam ci-in ah gal et tawntung hi ci hi ve. Ute naute, hih i tate thu i gen takteh, hih thu i gen takteh, i tate, i nupite, papite in ah i tate i it ziate phawk daudau thei pah ding hi hang. Tate in ah i nute i pate thu pen mang zo loin, tel zo loin i om zenzen hangin i nute hong it dan, i pate hong it dan pen nu dinmun pa dinmun i tun takteh kiphawk to semsem lai hi. Tua hi mai hih Mosi zong Nile gun gei phaikungte lakah a kisel takteh mun gamla khat pana ka ta bang a suak tam, a kimu mai tam, bang a ci tam ci-a a gal et kawmkal in ah Faro kumpipa tanu tua Nile gun gei tuipi gei, tuipi ah kisil dingin hong pai cici ciat ahi ve. Kisil dinga hong pai. Kisil dinga hong pai leh gunpi gei hong tun tak cianga Faro tanu in phaikung kawma nau kap za, a kisel za, a kah zak zia a va pai leh lawh sung khatah, kultal le buan a kizuk lawh sung khatah nau na kisial. A et takteh a nau mel hoih lua. Tua khit takteh a et lai leh numei na hi loin pasal na hi. Tua ciangah tua Pharaoh kumpipa i tanu in ah hih a kiselta pen tu laitakin ah thukhun tawh kizui a thah vive, pasalte thah vive ci leng, tua laitakin a suahtak theih nading ci-in ah a nasemte hong sam in ah, hong pai dih in ci-in ah a nasemte kiangah hih nau a kem ding khat va zong in ci-in ah sawl hi ci hi ve. A sawl leh tua a nasemnu in ah nau kem ding a zonzon takteh a nu, Moses nu pen hong zong kha citciat hi ci hi ve. Lamdang mahmah. A tua nau kem dinga Moses nu hong zon takteh tua kiangah bang na gen hiam cih leh, hiai laisimna pen ama kiangah hih naupang la in maw, hih naupang no pen bangmah thei nai lo pen la inla ci hi ve. La inla, kem inla, hong khoisak inla tua pen naupang la inla, kei a dingin hong kepsak in maw, kei a ding hong khoisak in. Tua khit teh a pianna nu kiang bang na gen hiam cih leh, na thaman nang kong pia ding hi ci ngiat hi ei. Halleluiah. I tate pen hih thu i sinte bang phawk kha hiam cih leh, ka ta hi e, ka ta huan hi e i cih ciang bek hi lo in ah, Pasian in hong piak ta pen hoih taka i pattah theih leh nu le pate in thaman a ngah lai ding hi zen hi hang e. Thupi na sa uh hia guaite? Thupi lua man tawh. Tua ahih ciangin na thaman ken hong pia ning ci ngiat. Tua banga a cih takteh tua naupang in zong, tua naupang zong a nu in na la in ah, kumpi gilopa Pharaoh theih loh kalin ci ve. Pharaoh theih loh kalin ah a inn sungah a nu in Pharaoh tanu i nau kem ding banga a om laitakin, Pharaoh tanu i nau hi lo in ah ama ta hi mawk ahih manin a lungsim pen a nau mai a muh teh sukha den hi ci ve. Sukha den in ah a pute i theih loh kalin ah nau hoih la hong sa hi ci. Nau hoih la hong sa. Nau hoih la sak teh bangci sak hiam cih leh, a nau hoih la sungah, Mosi aw, nang pen Egypt mi hi lo na hi. Hebia mi na hi. Tua ahih manin na gol ciangin Egypt mite na sem kenla, Hebia mite lakah a nungta Pasian na sem hi ta in ci-in ah, a pu Pharaoh-te le Pharaoh tanute i theih loh kalin a nu in nau hoih la nisimin sa den hi ci ve. Tua nau hoih la sa kawmkawm in ah a ta pen thupha piapia hi ci. Tua hun pen kha 3 khit maw, kha 3 a phak a. Tua banga a ta pen tua banga awiawi in ah thupha piapia in ah, ka tapa aw, nang pen Pharaoh Egypt gam ah na om zenzen hangin Egypt mi hi lo na hi, Hebia mi na hi. Na gol ciangin Pasian na semin na mite adingin ah nang nungta in ci-a la a saksak, a saksak pen kum tampi khit ciangin ah Pasian sapna i theih mah bangin ah Mosi pen Pasian in hong sam a, ama mi Israel mite tampi a makaih ding pa hong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu laitakin nu le pate khat veivei na nasepna tawh na gim hun om ding, na innkuan vai-ah na lungkham hun om ding, lamet lohpi in i tuah thute hangin i dah i kah thute khawng om kha ding. Ahi ta zongin ah tua banga i tate adinga Pasian mai-ah nau hoih la sasa thupha i piakpiakte pen, halleluiah, a hun a cin tak ciangin Topa in amaute tungah thupha hong pia dinga, Pasian mizatte hong suak dinga, nu le pate hong lungkimsak hong suak dinga, Khazih le pawlpi adinga i muan i belhte hong suak dinga, halleluiah, mi tampi takte nuai-ah nuai kiat loin Pasian mizatte a suak thei dingte hi cih pen tuni-in ah hih Pharaoh i tanu i nasepna tungtawnin ah, Mosi nuntakna tungtawnin ah hih thu sinkhawm leng ci-in ah hong gen nuam ing. Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Khat hong gen lai ning. Ur gamah, Uk gamah mihau mahmah khat om hi ci ve. Hauh cih taka hau. Tua mihaupa min pen Job, Job i cih, Job ah Lai Siangtho sunga Job. Tua in ah tapa sagih le tanu thum nei in ah, ta pen ama sung panin ah 10 hong nei hi. Tua Job pen ta 10 a neih khit takteh, lungdam mahmah bek tham lo inah, tanu tapa a tawi banin amah pen hauh cihtakin hau inah, a hauhna pen bangzah in hau hiam cihleh, tuu bekbek pen 7000 nei ci ahi ve. Tua khit takteh kalauk pen 3000 bang nei ci. Bawngtal pen kap 500 nei ci. Tua khit takteh lapi pen 500 bang nei ci. Ama hauhna pen nak hauh lua mahmah ahih manin ah, a hauhna hih a ganhingte bekbek zong pen aman kem zo nawn lo ahih manin ah, hih a neihsa ganhing khempeuh a kem ding nasem tampi a neih kul ahih manin ah, nasem zong hauh cihtakin hau hi ci ahi ve. Tua mi a ganhingte bekbek zong pen tuu bekbek 7000 bang nei. Hih tak ciang kalauk bekbek 3000 bang nei. Bawngtal bekbek kap 500 bang nei. La bekbek 500 bang nei. Tua ciang tua teng khempeuh pen a cin ding bek, a cin zong a baih nawn lo ahih manin ah, nasem pen hauh cihtakin hau hi ci ahi ve, tua teng khempeuh a kem ding. Tua banga mihaupa pen bangzah in hau hiam cihleh, tua nisuahna gam kuamah amah pen, hih Job pen mihau penpen pa in kiciamteh hi ci-in ah, Job a lian 1na pan na sim le uh cin kimu thei hi. Tua Job in ah ta 10 hong nei ci leng, ganhing bang a tul a tul a hih zah bang hong nei ci leng, aman bangci bangin ah na sem hiam cihleh, zingsangin Job tho baih a ci ve. Zingsangin Job tho baih a, a tate a phazah tawh kizui-in meihal biakpiakna piaksak hi ci ve. Ta 10 nei ci leng maw, tun ei khat khawng i neih, nih khawng i neih zong pen delh khop kei ci leng, 10 bang a nei ding kingaihsun pong lecin. Kuate ci dan le akno mat gen le khat mat le khat na tai ci dan maw. Lawmpan pen zingsangin tho baih a ci, a Lai Siangtho maw, thupi mahmah. Zingsangin tho baih a ci. A ta a phazah tawh kizui-in meihal biakpiakna pia hi ci. Tua a piakna a hang om. Bang hang hiam na cih uh leh, Job in ci ve, aman a lungsimah, Job in, ka tate pen khialin a lungsim sungah Pasian thudon loin samsia kha ding uh ahih manin, ci-in ah tua bang a neih kha, nei hi, hi nai lo. Ka tate khialin a lungsim sungah Pasian pen thudon lo bek tham lo-in ah samsia kha ding ahih manin, tua manin ah biakpiakna a pia hi. Tua pen bangtan pia hiam cih leh, hih bangin Job in hih tawntung hi ci lai hi ei. Ute naute, hih Job i thu i gen ciangin i etteh dingin ah, tuni-in ah ei nu le pate in ah i tate khat veivei i deih hong bat loh takteh tawng thei hang, nuai gawp thei hang. Kei bang zong tu dong siampite bang, tate bang nungak ta tangval ta in hap kei thei kai ve. Khat vei bang hiah sianpite hong pai ni, lampute hong hawh ni bang ko ka pa ta teng kihap kei in ah, ai mahmah lo kai ve. I tate pen hawmthawh ngiat e. Hawmthawh, hoih le ut luai ciam maw. Hawmthawh kei cia. Nungak khin tangval khin ta le a kihap lai in ah. Ai a taktakin gen in ci leng, tuni-in ah i tate i hap zong bel, Lai Siangtho in a tate pen ciangduai tawh hilh in bel ci sam maw. A hilh hun zong bel om sam ve. Ai a, hih Job i nuntakna tungtawnin i sin dingin ah bang hong phawksak mahmah hiam cih leh, i tate a dingin ah Job in ta 10 nei in, a 10 tawh kizui in ah khat khit khat a dingin meihal biakpiakna piaksak in, tua pen a piakna a hang pen, tua va that kha in, tua na va gu kha in, va khial in, mi ganno, mi huansak huankhang va kek in cih tawh hi lo in ah, Pasian thudon loin samsia kha ding uh ahih manin. Cin, Job i lungsim sungah bang om hiam cih leh, Pasian tungah a tate a khelh khak ding lau mahmah hi ve. A tate a dinga meihal biakpiakna na piakpiaksak hi. Hih thu, hih Lai Siangtho ka simkhak takteh, kei le kei kiphawk ke, kei le kei kiphawk in. I tate khawng i hawmthawh mahmah teh sam hang, a khial tak bel ei hi zaw hi ve. Amau a dinga i thunget hun bangtan hun la, ahih kei leh i holim hun ding khawng bangtan hun la, cih khawng i ngaihsut takteh, ei nu le pate tungah tampi tak om mawk veve hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i tate thupha a ngah nading pen, hih banga hong ngah ziau ding ci lo-in ah, thunget a kul hunin thu i ngetsak ding. Meihal biakpiakna i piaksak hunin i piaksak ding. Lai Siangtho sungah kamsang thupha a deihten kamsang thupha dawh hen. Siampi thupha a deihten siampi thupha dawh hen. A cih mah bangin ah hih biakna khawng i kisinsak ding. Pasian mite kikholhkhopna khawng zong phaltakah i kikholhsak ding. Pasian siampite khawng zong a zahtak huaizia khawng zong i gen i hilhhilh ding. Tua khit takteh nu le pate thu khawng zong i hilhhilh, a zahtak huaizia, a thupi huaizia khawng pen i gengen ding. Tua pen nakpitakin a thupi mahmah na hi. Tua manin Paunak Lai Siangtho in bang na gen hiam cih leh, zanin kuamah khuaphawk nawn loh mi daih laitakin tho thimthum inla ci ve, na tate ading thu ngetsak in ci ngiat hi. Eite lakah guai zana a tho thimthum i om hiam aw? Khat veivei i nuntakna sungah hihte kilungngai kha loin i buaina lam vive, i tate lam vive en kha den i hih manin ah tua in i lung hong gimsak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tate pen thupha i piak ding, thu i ngetsak theih ding pen, tua pen nakpitakin ah thupi mahmah ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua banga i hih tak ciangin ah Paunak in bang na gen hiam cih leh, 22 in a neu 6 in, en bel naupangte cici sak hangin ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin bang ci a leh, a teek dong lampial nawn lo ding hi ci hi. En bel naupangte gensak in, a lot ngah ding bel ei nu le pate hi zaw pian hi ve. Ahih manin ah lumlet kha pian hangin ah, tu pan kipan ei a dingin la tek leng maw. Tua banga i lak takteh bang hong piang diam cih leh, tapil in a pa lungdamsak a, Lai Siangtho dangte ah tahai in a nu dahsak hi ci-in ah, hih kei simna mah, mihai in a nu dahsak hi ci. Hih Lai Siangtho gelhte zong bel thupi sa ing maw. Tua ahih manin Paunak 15:33na sungah, Topa zahtakna i cih pen pilna kipatna hi a, kiniamkhiatna in pahtawina hong pia hi ci hi. I pattahna tungtawn ah, dena Jobte i pattahna, tua khit takteh Moses a kipattahnate, hihte i sin toh takteh, hih kipattahna i cih pen in ah, leitungah a pilna ciang ding a kipattahna hi lo in ah, Topa thu sungah hong nuntak a hong khankhiat theih nading kipattahna hi. Halleluiah. Pasian sungah kipattahna, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, kiniamkhiatna in pahtawina hong pia hi. Paunak 22 neu 4 pan 5 en leng, kiniamkhiat a, Topa zahtakna thaman in ci. Hih i zahtak takteh, kiniamkhiat a i cih takteh, tua in ah kilemna ciang bek, lungsim suahtakna ciang bek hong pia hi lo in ah, bang hong pia lai hiam cih leh, kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna khatna. Tua khit takteh, tua banga kiniamkhiat theite pen hauhna hong pia bek tham lo in ah, tua bangte kizahtak ahih manin ah a min hong dawk uh minthanna. Tua khit takteh tua bek hi lo in ah khat pia lai a, tua in ah khansauna hi. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. Khit takteh a nungah a bina a hi kiukiauna khat pen a lauhuai khat a bang om hiam cih leh, migilote lampi ah thang kisiah in so kidawh a, mipilte in tua lampi tawn nuam lo hi ci hi. Pasian zahtak loin lampi dang khawng tawn ei ut thu tawh i hih hih leh thang hong kisiah in so hong kidawhsak hi. Bang hang? I lawhsap nading, i buai nading, i minsiat nading, thupha i ngah loh nading, a tuamtuam, a tawpna bang lunggimna bek tawh i nuntak theih nading. Tua pen leitung in ah tua tawh hong zolzol a, ahi zongin ah Pasian a zahtak mite in tua lampi pen tawn nuam lo hi ci hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah eite i tate pen ei in i pattah ding, thu i ngetsak ding, thupha i piak ding, Pasian it, Jesu it, Topa it taneute ahih manin ah tuni in ah ei bek a it hi lo a, dena i zak mah bangin ah eite it sangah a it zaw Topa a neite ngiat hi hang cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Bangzah in Topa in it hiam cih leh, Marka lian 10 a neu 44na sungah Jesu in a muh ciangin, naupangte omsak ta in, ka kiangah hong pai ding kham kei un. Tua ciang en leng, Pasian thu sungah i va puak kei leh pai ken cih kik kul nawn lo in ah a kham hi ta hi a. Tua ahih manin thugen siampa, Pasian mizatpa khat in bang na gen hiam cih leh, zingsangin na khanlawh ciangin Topa tungah lungdam ko in, na nuntakna le na vai ding na ap kei nak leh a lulu in dawimangpa khut sungah a ki-ap na hi hi ci hi ve. Zingsang a khanglo to a i khanlawh takteh lungdam ing Topa ci lo a, ka masuan dingte na hong tonpih in ci-a ci lo a, i ki-ap kei khak nak leh a lulu in dawimangpa khut ah a ki-ap i hi hi ci. Tua ahih manin hiah ka kiangah hong pai ding kham kei un. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian gam in tua bangte gam ahi hi. Ken a man takpi kong ci in ah, naupangte bangin, hih naupangte bangin Pasian gam a sang lo mi peuhmah in tua gam sungah a lut kei ding uh hi ci-in a gen hi. Tua khit ciangin naupangte tawi-a amaute tungah khut nga-in thupha a pia hi. Halleluiah. Hih pen Jesu kammal ngiat hi ei. Dena i hun kipat a i sak mate, Jesu naupangte hong it ci i sak pen hih pan hong pai zong na hi mai thei maw? Tua ahih manin ah naupangte pen en hilh siam lo in ah a gin simin hapkha phial ta leng, sat phial ta leng, Jesu in a angah tawi-in thupha hong piaksak tate hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i tate pen bangzah takin manpha hiam cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni-in a gen suksuk leng zong tam in cin. Hih Jesu a ding khuavak naupang note hong pian theih nadingin ah ei nu le pate tungah nakpi takin ah tavuan lianpi om ahih manin ah, ute naute, hihte i gen ciangin ah kei zo ing in, kei tua ci deuh ing in a ci hi lo zaw in ah, i vekpi in ah Pasian thu sungah hong khankhiat ding pen nakpi takin ah thupi mahmah ding hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. Topa in minthanna ngah ta hen. Naupangte pen hilh leng thu mang mahmah hi ei. Hilh leng tel mahmah hi ei. I hilh khak loh teh ken ka phawk giugiau. Ko naupangte bang India pan a hong khangkhia pian suak ci leng, Delhi bang ka om lai uh a, biakinn ka pai ding ciang uh a, a nu in inn pan a hilh ngiat e. Inn pan hilh ngiat in ah, tun ei pen ei bek hi lo ding maw, biakinn a pai ding i ciang a, i pawlpi mi khempeuh tawh kimu ding hi ta i ciang, taisuk taito lo ding. Thu a kigen ciang ngai ding, la a kisak ciang sa ding. Nek hun lo dawn hun lopi a, nate ne lo dawn lo ding. Inn pan hilh ngiat in ah, tua khit teh biakinn pai. Tua pen amau naupang ahih ciang hong mangngilh ziau in ah, biakinn pan a i thunget kal, i khutlap kal khawng a na pusuak in, lawmte khawng na kitawng thei lai ve. Tua pen ko siampi nu inn a tun ciang a, tuni bel thu mang lua te ci a gilvun nuai sak e. Thu mang lua mate ci-in a nuai te ta in, lawmte bel san kei ai ve. Tua pen thum vei, khat vei tawh hong pil dek lo hi ei. Thum vei li vei bang nuai lecin. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak mahmah. Sat vanvan lo napi in, tuni bel taisuk taito kei te mate ci-in nuai giap in. A kik ciang mang lian sam hi ei. Naupangte pen hilh thei leng mang hi ei. Tua ahih manin ah i tate i hilh teh, tai kei in ci ziau lo in ah, tai lecin tua ci, tua ci ding. Pasian in thupha hong pia lo ding. Mataw, Pasian zahtak ding, hun bawl sung pen sau lo ahih ciang ciah, a reason pen hoih takah i gen theih ding tua kisam. Tua khit takteh nang hih dan a paipai lecin mi nong muh takteh, ko bang, na pa Pasian nasem ahih ciah ci pah lian ahih ciah, tate bel a dawnna ding om nawn lo, pah lian amau zong. Ei zong thu gengen in ah, hih tung pan a ei awng awng in thu gengen, i tate a len suk a len toh takteh hong nuam het lo e. Kuaman hong ci ta kei leh ei kinuam lo khin ta. Tua ciang a, a thu amah i taisuk i taito na a hang khawng zong a kician in gen thei leng thu hong mang hi uh hi ei, naupangte. Ei bel in tai ken ci lian in ah, tua i khit nak leh san kei pai in ah, amah a hang thei lo ahih ciah mangngilh pahpah e. Tua ciah hih naupangte pen hilh leng hong mang thei mahmah hi ei. Tua ahih manin ah i tate pen hilh huai ci ning in, biak pattah huai mahmah, pattah siam peuh leng tua bang hong pai thei hi. Ahi a, thakhat thu in ah hong pai pah lo hi tuate pen. Damdam in hong zo toto hi ei. Tua ahih manin ah ei nu le pate bel thakhat thu a na deih pah vat i hih ciang a, Tua in a bang hong piangsak hiam cih leh, i tate zong hong khasi gawp thei. Tua khit takteh hong heh gawp thei in, amau zong gen lohpi ding khawng hong gen gawp thei mah tawh. Tua zong a tua ci ve, tua zong a tua ci khawng ci dandan thei. Tua pen ei tawh kisai lo. Ci-in ah, tua banga hilh to, hilh to in ah, holim toto leh a tawpna teh hong mang uh hi e. Tua hi manin ah, naupangte i cihte pen, dena i gen masak mah bangin ah, a lungsim uh a siang lua ahih manin ah, i pattah dan zuizui a hong piangkhia na na hi hi. Gentehna-in, dena ka cih mah, biakinn bang i paite, ahih kei leh humsel khawng i paite, ahih kei leh hiah pawlpi dang khawng, midangte khawng i paite zong gen ding. Ei pen tu i pai nading pen tua lai-ah a pai ding hi hang. Ei pen mi tam mahmah ding i hih manin ah, tua dan, tua dan hong hi ding hi. Mite pen hong om khinkhian ding ahih manin ah, ei taisuk taito leh, ahih kei leh bang lo kha hi leh, tua dan a min hong mu ding hi. Tua hi ciangin eite pen tua dan a om dingte hi lo hi hang ci-a, a thu a gen leng hong mang mahmah uh hi. Ko bang pen, dena ka gen hong gen kik leng, tua banga gen in ah, a hiang, a zenzen a nong tai kik leh mi lakah bangmah hong cih lo ding. Inn pan kuate pau leh meeting hong sam ding hi lian ahi ve. Tua bang kipai in ah, tua bang i tak ciangin ah, Pasian in ah tate pen zong a hun a hun hong puah toto hi ei. Tua hi manin ute naute, tuni-in ah i tate in ah thu mangin Pasian zahtak in ah hong khankhiat ding pen kua in hong gensak lo ding hi. Kua in ah hong bangci dia, hong lainat masa lo ding hi. A thupi penpen ei nu le pate mah in ah thu ngenin, thupha pia-in, hilh tuak kulte hilhin, a Sunday school siamahte a cih bangbang zong a zuih zawh nading uh zong hanciampih in ah i kalsuanpih ding pen nakpi tak thupi ding hi cih tua gen nuam phapha lai ing. Topa'n minthanna ngah ta hen. I pen hampha mahmah hi hang. Tunung in ah Sunday school siamahte in ah hih lai-ah thu hong hilhsak ban in ah zong kicing lo ding ahih takteh ci-in ah i inn ah zong hong pai lai mah tawh guai. Hampha taktak hi hang ei. Inn ah hong pai in ah tangthu hoih nono hong gen, Pasian thu hong gen, tuate thu hong ngetsak cih bang. Tua bang in ah hong pattahsak in ah, ni khat ni ciangin ah hihte pen, hihte tawh hong kalsuan, hong khangkhia ding a, Pasian mizatte hong suak ding a, ei nu le pate zong i maizum nading hong om nawn lo ding hi. Topa in ah thupha hong pia ding hi ei. Halleluiah. Tua hi manin ah tuni-in ah i thubulphuhna hong thulutte uh om mah bangin ah, Jesu a dinga khuavak naupang note i cih mah bangin ah, i tate pen Pasian kammal tawh tha i piak theih ding. Tua khit teh khat le khat zong tha kipia in ah, i hilh tuak khawmte zong khat le khat zong i kihilhpih ding zong hi mai vua. Mantak thu kingetsak ding, thupha kipia ding. Tua danin hi zaw uh ci-in ah i kideihsakna banga panhuan pangkhawm a, naupangte pen Topa thu sungah nuam hong sak nadingin ah, tuni-in ah tha la khawm tek ni, hanciam tek ni ci-in ah tua hong gen nuam ing. In ah la khat khasak khawm lai ni ven ni a leh, Kamboin nang la khat hong teel inla, tua khit ciangin ah Topa tungah ki-ap in ah thu ngen leng ut hi hang. Den in ah i naupangte a dingin ah zong thu ngen hi hang. Ute naute, tuni pen a minin naupangte ni i cih mah bangin ah, amaute bek hi lo in ah, siamahte mahmah zong thupha pia ding hi hang. A beisa hun sungin ah, sungnute khawng zong hun tampi tak amau hong pattahsak uh hi in ah, naupangte pen nakpi tak thupi mahmah hi. Tua hi manin ah tuni-in ah tu laitaka hong pattahsak teng le mailam ah zong a kul bangin ah zong i naupangte veina a neite in zong kalsuan to ding a, thu ngen to ding hang a, Topa thuman lampi ah i khaktoh theih zel nadingin ah hanciamin thu ngen ding hi hang cih tua gen nuam ing ei. Topa in i vekpi in ah thupha hong pia hen la, mailam i kalsuannate sungah Topa thu sungah nuam a sa tanote hong suah nadingin ah eite khempeuh Topa in i vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. Khai le la khat hoih na sak penpen khat uh sak khawm dingin ah, tua khit ciang i vekin ah lungdam ko ni ei. Pasian, ka lungsim sung khiatna mai nuai kong zuan. Kisaktheihna suahkhiat, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Phatna lukhute, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khempeuh na kiang panin na hehpihna hang bek hi. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna liatna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa nang lo tawh kei bangmah hi keng, khut muang khawmpi hi. Ka neih bangmah om kei, na khut sung kong kipia hi. Topa nang sim lo ka lunggulh ka kisap dan om nawn kei. Kei nong hehpihna sim lo kisaktheihpih ding nei kei. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna liatna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa nang lo tawh, Topa nang lo tawh kei bangmah hi keng, khut muang khawmpi. Ka neih bangmah om kei. Oh, na khut sung ka innkuan kong ki-ap hi. Oh, halleluiah. Topa nang sim lo ka lunggulh ka kisap dan om nawn kei. Kei nong hehpihna sim lo kisaktheihpih ding nei kei. Ka na pahtawina nang ngah hi. Minthanna liatna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Ka nuntak theihna nang hang hi. Ka thahatna nang hang hi. Ka hihna khempeuh nang ngah hi. I vekpi in i ki-apna hisak ni. Topa tung lungdam i kohna hisak ni. Innkuan, oh, i tate i zite adingin i ki-apna hisak ni. nang ahi, hauhna gualzawhna nang ahi, thuneihna khempeuh nang ahi, ka diktat theihna nang hang hi, na sisan siangtho na hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, phatna pahtawina nang ahi, minthanna liatna nang ahi, hauhna gualzawhna nang ahi, thuneihna khempeuh nang ahi, ka diktat theihna nang hang hi, na sisan siangtho na hi, na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Biakinn Topa tungah lungdamna ko in ki-ap khawm ding hi hang, ute naute. Tuni a thakin Topa mai khatvei zong khawm lai leng ut hi hang. Topa, ka vangkhua sung uh hong en kik in. Ka nuntakna uh hong en kik in. Ka nisim nuntakna sungah ko nu le pate mahmah zong nangma thu sungah Topa picing takah ka nuntak theih nadingun, aw Topa, khatvei a thakin ah nangma kiang kong kilui thak kik uh a, Topa, na kiangah a thakin ah kong ki-ap uh hi. Halleluiah, Topa, nangman na hong sem ta in. Halleluiah, Topa, nangma thu sungah nopsaknate nangman hong pia ta in. Aw, naupangte mahmah zong, ko nu le pate makaih siamnate zong hong pia ta in. Pattah siamnate zong hong pia ta in. Thu a ngetsak zo ding zong tha hong huam ta in. Thupha a pia thei ding zong ko nu le pate zong thupha hong pia inla, na kammal bangin kote Topa nangman tha hong huan tek ta in Topa. Nangma tungah lungdam kong ko hi Topa. Aw, pawlpi sungah naupang khempeuhte tungah Topa nangmah a thakin a thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, nangmah hangin ka nuam mahmah uh. Nangmah itna, nangmah zahtakna tawh naupangte hong khankhiat nading Topa, thu hoih thupha tawh na lampi mah na hong kha tawntung ta in. Halleluiah, halleluiah. Aw, kote it sangin a it zaw nang na hi a, kote ngaih sangin a ngai zaw nang na hi a, kote deihsakna sangin a deihsak zaw nang na hi a, a siat ding a phal lo nang na hi hi. Lam a khelhkhak ding a phal lo nangmah na hi hi. Aw, nang a ding a khuavak ding a na telte hi a, tua dingin Topa tuni na Topa khatvei na min tawh thu kong ngen. Halleluiah. Halleluiah. Ka Pasian, nangman na nasepna lamdangte hong musak ta in. Aw, Jesu a ding a khuavak taktak ahi dingin Topa nangmah thakin thupha hong piaksak ta in. Amaute nuntakna mite na muh ciangin Jesu nangmah hong muh lawh nadingin nangmah thakin ah na lampi mah na hong kha tawntung inla thupha hong piaksak ta in Topa. Lungdamna kong ko hi Topa. Ka tate uh, na anglum a tawi-in thupha hong piaksak tua zah a hoih Pasian nang kong neih man lungdamna kong ko uh hi Topa. Na lampi mah na khat zong kisit lo-in ah Topa, tanote nangman hong kha diamdiam tek ta in Topa. Hun khat ciangin na itna thugen ding, na itna lungdamnate a tangko ding, na teci muanhuai ding, kote mahmah in zong ka belh ka muan ka suan dingte uh ahih manin ah, hih ka tanote uh Topa nangmah a thakin a thupha hong piaksak ta in Topa. Nangmah minphatna nuam a sate hong hisak ta in. Nangmah kammal tui duh an duh banga khum a sa zungzung tanote nangman hong suaksak ta in. Lo neipa in lo lai-ah tuite a deihdeih bangin a kaih kawikawi theih mah bangin ah, amaute lungsim nang lamah hong kai ta inla Topa. Nang lam hong ngawnsak ta inla Topa. Hih lungsiangthote sungah na thu hong guang ta inla, nangmah bek mah nambat khatah hong koih ngiat a hong khangto tate hong suah nadingin Topa nangmah a thakin thupha hong piaksak ta in. Tunin biakpiakna phatnate hih ciang hong kithuahpih, hong zawhpih na hih man lungdam kong ko uh hi. Nute in tate thupha a paihna phatna lasaknate zong tate tungah hong kipsak ta inla, Topa, tuni a kipia thuphate khempeuh nangman hong kip hong khosak ta in. 2025 kum a ding Topa Sunday School hun, Topa, hih hunte hong zangsak na hih mah bangin, hong zawhpih na hih mah bangin lungdam hong ko ung a, 2026 kum ciang zong hih bang mah in ah Topa, Sunday School te hun nu le pate nopci taka ka bawlpih kik theih nadingun naupang note a kipan ka vekpi un ah hong cidamsak inla, naupang tampi nangman hong behlap lai ta in Topa, thupha hong pia lai ta in. Nipi kal khat sung tawntung ka pawlpi bup un ah sangkahte sangkahna hong makaih ta in. Nasem teng zong ka nasepna tek uh ah hong tonpih ta in Topa aw. Gim hun tawl hun ciang ka ci uh hong damsak in aw, tawldamna hong pia inla thathak hong guan ta in aw Topa. Pawlpi sungah a kizang mawtaw khempeuh zong nangman hong kepsak tawntung ta in Topa. A sia thei, a ki accident thei tuamtuamte sung panin bittak mah in ah Topa, nisa khuasa lakah ka hawl hun uh om inteh, guahzu daikai sungah ka hawl hun uh om inteh, a nai-ah a gamla ka sungtum ka pusuahna uh ah Topa, nong piaksa mawtaw khempeuh zong muanhuai takin ah Topa hong kepsak kimtek ta in. Thupha hong pia ta in. A zong a vaite lawhcing ngiat ta uh hen, daupai ngiat ta uh hen, tuahpha ngiat ta uh hen la, na thupha sangtek ta uh hen. Lungdam hong ko ung. Hih ciang gualzawhna hong pia Topa tungah lungdamna lianpi ko in, a vanglian Topa khut sungah ka nuntakna, ka hun, ka vai khempeuh na khut sungah Topa min tawh hong ap kik ung Topa Pasian aw. Amen. Amen.